Ҫимӗк хыҫҫӑн чӑвашсем мӗн авалтанах вӑййа тухнӑ. Паянхи ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ уяв пирки пӗлсех те каймасть. Ҫакна шута илсе Елчӗк районӗнчи Тӳскел ялӗнче пурӑнакансем ҫулсерен ял уявне йӗркелеҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркин илемне ҫамрӑксем курччӑр тесе тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те вӑйӑ картине тӑраҫҫӗ. Кӑҫал та ялти халӑх пӗрле пуҫтарӑнчӗ. Тӳскелсем пысӑк уявсене час-часах пӗрле ирттереҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ вӗсем. Аслисем ҫамрӑклӑхне аса илсе вӑййа хутшӑнчӗҫ, ташӑ картине тӑчӗҫ. Кашни ҫулах пирӗн Троица кунӗнче ял уявӗ пулать. Кашни ҫулах эпир ҫак пек пӗрле пуҫтарӑнса юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Пирӗн патне тата хӑнасем те килеҫҫӗ. Эп пенсионерка, но ман та юрлас та килет, ташлас та килет, ҫынпа пӗрле савӑнас та килет. Чӗнчӗҫ те ҫак мӗне ушкӑна ӗнтӗ, эпӗ хаваспах килӗшрӗм. Пуҫтарӑнса юрлатпӑр ӗнтӗ, хӑш та пӗр иккӗленни те пуль. Пирӗн питӗ лайӑх бригадный дом пур, ҫавӑнта пуҫтарӑнатпӑр. Бригадир ӗнтӗ пире разрешит тунӑ та ӗнтӗ, ҫавӑнта аппаланатпӑр. Ҫук пирӗн. Свечӗ те аванах мар та ӗнтӗ, но пурех интересно пире, лайӑх. Кӗҫӗнреххисем те айккинче тӑрса юлас темерӗҫ. Вӗсем чӑн-чӑн вӑййа тухса курман пулин те аслисенчен тӗслӗх илме тӑрӑшрӗҫ. Пӗчӗкреххисем вара тӗлӗнсе ватӑсен пултарулӑхне сӑнарӗҫ. Кӑҫал Тӳскелте тахҫантанпах кӗтнӗ чиркӳ хута каймалла. Шалти ӗҫсене ҫеҫ вӗҫлемелли юлнӑ. Август уйӑхӗнче ӑна чаплӑ лару-тӑрура уҫасшӑн. Ял халӑхӗ тӑрӑшнипе хута кайнӑскере Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава та пысӑк хак панӑ. Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Милин сӑваплӑ ӗҫе хутшӑннӑшӑн пурне те тав турӗ. Малашне те ял уявӗсем йӗркелеме ӑнӑҫу сунчӗ. Йӑла-йӗркене манӑҫа кӑлармалла маррине, вӗсене сыхласа хӑварса малалла аталантармаллине палӑртрӗ. Сирӗн яланах пулнӑ паттӑрсем, аса илер-ха, 30 ҫул каялла сирӗн каллех сире ялтан народный депутат СССР, каллех сире ялтан вӑл Николай Павлович пулчӗ. Вӑл паянхи кун ҫамрӑксем эсир ҫакӑн пек ҫӗнӗ япаласем чиркӳсем туса тӗлӗнтеретӗр. Ҫакӑн пек уяв туса пани халӑха унпала юлташсем савӑнмалла. Мӑн асаттесемпе асаннесен йӑли-йӗркине манманни, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва ӑнлантарса, кӑтартса пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашлӑха тӗпе хурса ирттерекен кашни уяв ватӑсен кӑмӑлне ҫӗклет, ҫамрӑксене вара пӗр тӗвве пӗрлештерет. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.